Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulai ini atau ya kita mulai yaitu petikan-petikan kecapi yang dibawakan oleh saudara Saripudin Irama dari Desa Sipudeceng, Kecamatan Meranti, Kabupaten Sidrap. Tapi ya ingat, jangan lupa subscribe Musik Kita Rekor disertai cerita yaitu Siti Aminah dengan Siti Nadira, dua maprakun rai. Lu masih ingat tanggulim pala deceng Tapasala ilongama gatikan lagi kacapi kuat turun lagi tudak punai di mani panun roi pak bulan nasi ngerengi maka tata singana tarmo iri palau nagangkana sitina jai engkalina nimma di cemuriana na curi tanah dua mapada kunrai me maroma chaveri talla Siti Aminah yaro pale andrila italai Siti Nadira angkami menangkating kumati nikasi ambut namati suli di Indona
dua malala na wani na makade siti na dirana puang jedaina daiku siti amina kiga padaku tujuh kasamana laut sumpah upame kampun atau wena pada tututa pangkame menaburane rukulan nasumpara tanah pemati sitira dirana puangi pada kunraina nakadai siti amina andri ku sitina dirana iku bawana jelau sumpah ku kampun atau karo togan aje iya munroko pare-pare jampang ije tau matot tayare ga betul ni saraku pule maga agar mabusung nama kije matu bani kuku bolai napaki yulu barun di pura mati barun di napa julau sumpah pajanangin sak dinero kundi lau sumpah aro tungan nak saya ukumai pare-pare angka mana tutumu ya rega angka tutuku mana tutumu empat kaje uruan iya makuto imundri nigi mati jadi yang uruan makun rai pasale masa pujisan pikir asun di rapana liakalan nama pangjuna lau nakadai siti angina yandri sitina dirako naluri pikiri kiwaram param maka iga garu dekiru wadara memat dekiru angga ketijek malas sumpah
tawe melukuk tak pada tawe angka je wija-wijaku Tarapasari watwero Alena isitina dirasari pak nijek siangnya Motok makailin lalani handu bangkunan lalani sabun pandan napan laut cemi-cemi uku kamar mandi Pamendria sebola napa sagi nama panguju iati pupangujuna angka garin angka tempu tudatu dangi wastiru si depi pada kunrenda Niyana Siti Amina campak-campak nian rina kumai sungai mulian rikui Siti Nadira ngerani perjanjian bajawina sangadie angka amanah tutumu mimpakat je urani naraji angka yujamu iya angka tujak gini je bulai samana to mengoroni yari gaji makurai pasilai mata pusisan Tarimpan isengine sedia manan di barana samana Siti Nadira asuna garis sini napa mende pare sali bikini kapala cara kabatula tuwi angka memena kepala menujukan lawasan dalam kampung hiji tanah baru Siti Amina angkami mena kepala belok lek panik jukan lesuna tu ngasini jukan laut tanah baru tarapas Siti Nadira nalamanan ni barana ya pada kunden nama sini jawanan ni kesulit terin kepajak campai pada kunraina
Nya nami tayan rinai sitina diramelola Utana barat lami cama Nani baran lata manipala buhange Mataroi sitina dira Mendre me makapala Ina mendre mana panumpang Na mendre mana ni barang Na matula ni kapala Narapi patang peniyala tuturi kepala daerah Tanah Baru Latuni pala buhangin Nalamanan ni Marana isitina Darana panunno putanan Nila usapa sapi Sanari kalai Jelapura Biasang ngejelakola mundina pala buhange samana kasinon rohi tara pasti sitina daga setua macam nina na penarutu biasan na samana tungalakola Sapi sane sitina dirap Angkagarin ng katempo Iyaro palilato lamat tangang Riyasan na nasaman na mapanriman Na palipang sitina di dalaw ni makutana Makutane sitina dirai di tau mapanriman meluka je makutana degati sangila tulamun royo pe kampung namun rena pala buhange Napa mati la tola Iya gata jela tola Mati mi sitina Dega sapi sakuro ya sanari ya sange jela tola Pole mi mapari-pari Sangi sapi sanai nang dimparan ni manunai napanalani manana dendem de bulai iyalah ia si bola
Makutana lima keda sapi saku sitina dirake gaku paling mangu junakada ni sitina darane kalau ku mayana milo kamanca jibabu Nai sitina diramun rubalana sapi senalau solauan ni nagalani pulo sonaran nagalani ulang nagala tungan ni taun cara kabatulakoi ang kami merui anak-anak na tau sugi sapa memang ni pembantu Itala baso Jawa joka joka si jokana nasi kumu aro jokana latu bola latu lacara kabatu latu latu lima tesitina dira natu mate sitina dira ni Jawa ni watiro sama nala baso Jawa na cagemu ni sitina dira Siponana puranai tai tanlai sitina dirade naga makun rai sama nama kanjak ni dana pali sulau bulana na puang ida tu puana puaku kasih angkatungan nalo untuk zaman nama kun rai nilai manca di babu na pamating ni puan ke gitu jinda bulana Niyarola bahasa Jawa wenagan deni ambon laubo lana tula samana tu bertamu iyalah tunawat teri ambon bahasa Jawa nasido papa kita nari talai sitina dan nala kunia kanana mati nilaban mati nilaba sujawan na puang jela tolawe agata pali iye nakada ni
sapi sakti siti nagara pole mema Sulawesi Joko mema pare-pare Napuangi sapi sana sapane magi pembantu nasamana lebaso Jawa nama pemati sapi sana iya bawa lupu aku sapai dende pembantu ajana muragu-ragu iya na tula baso Jawa anak lajik tau sebiya namun roe jek tanah barat tara pasani waktu nama pangjudi na joka Lau bola na baso Jawa iya na palewat tuero na tamai tanah latuna saluru jama-jamang pura manan nilai jallo Nakumola suwani nagalani suwani nagala tuni ulan nagala tungni taugang kana tungemak bantu bola na tau sugi na tuni akalana Samanaru tau sogi na puangi ruyana na ria sang lama Jawa anakku lama Jawa makan jakan jawi tak pembantu maka dai laba Jawa wasangi yami makada amoni pale anggoku na iya bawan lo puasku kunali akalemu agami mati tajang Ramaran muran nuniyatin na lebih mapiran nuna dia sengela masuk Jawa ang kami menengkatin po mapangu jela masuk Jawa lau bola na sapi senar ritan lai jela tula makutana ni maku dawi lampir aga sapi setan
sapi setana pamaten inatuna nawilam pila sapi sekudua mapada pundrai Digagalu rencana nakada tunila tula kung kami merencana tasib ditui direntai ya dega kepagang karena Naparami sini mate rosa mana bandu solina pande bello bola naria sungala masuk Jawa ialah tuku bulanan na puang ni rupuanna Puaku tung boleh memang napodangi sama nasapi sana iya ni jena puara si ditui direnut saya dega kepagang kana kami menangka tempo melotul nilai pasiana samana masuk Jawa si bama isitina dereng kali kami mari tinggal pernah lihat kelena kagarit nangka tempo dari ale martina dari ala marikas nalai pak butini watiro alena ala basuk Jawa sia lagi isitina dira Talumpan nene purana samana aku di pak boting sipo jilat dan nilaken sipo jilat dan ni denena kiri kimani bawang ondolat dan nasipo itu kurang manrewani kurang manrewani dena jiknali patu dan langsung sama kamarae si pakem benena satu bantal dua kepala satu sarut dua badang itulah tadi cerita Siti Aminah bersama Siti Nadira ya sebagai pelone yang pertama. Jadi sebentar lagi akan disambung sebagai pelone yang kedua. Ya ingat jangan lupa subscribe Musik Kita Rekor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.